I weithio gyda disgyblion Anghenion Dysgu Ychwanegol, fi'n credu bod e'n rili bwysig bod chi'n dod o'r llawer o hiwmor i'r gwaith a bod chi yn empathetic tu hwnt. Bod ddim gyda chi'r anghenion sydd gyda'r disgyblion yma, jyst bod chi'n gallu cael yr empathi i gallu deall y lefel a'r pace maen nhw'n gallu gorfod gweithio arno. A fel ni'n gweud, bod chi'n dod ar hiwmor i'r gwaith gyda chi. Mae hwnna'n bwysig i tu hwnt. Mae fe'n gyffroes iawn bod darpariaeth yn ehangu ar draws y ddinas. Fel fi sôn yn hellach bod ni yw'r SAB Cymraeg uwchradd yr unig un yn y ddinas, a mae'n meddwl am ehangu hwnna ar draws y ddinas yn fwy yn gyffroes iawn, yn wedi gyda ysgolion cynradd hefyd o ran gwaith pontio. Mae fe yn ddim byd ond cyffroes a positif iawn, fel bod ni'n gallu gweithio o fewn ein clysterau fwy a gweithio o gwmpas y ddinas o fewn iaith Gymraeg gyda ADY. I unrhyw un sy'n meddwl am gweithio yn y maes ADY o fewn y byd addysg, byddwn ni yn awgrymu chi fynd amdano fe. Dwi ddim yn rhywbeth chi'n gallu cael y sgiliau dros nos. Mae chi yn dysgu ar y swydd gyda maes fel hyn, ond os chi'n meddwl bod chi'r person cywir a bod chi unrhyw fath o diddordeb, byddwn ni wir yn awgrymu chi fynd amdano fe. Mae fe'n rhoi boddhad swydd anferthol i fi yn bersonol, felly ewch amdano fe.